20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Namhlanje sifunde ngezilwanyana esizifumana kumzi wogcina izilwanyana. Nilungile bantwana? Lithini igama le indlovu ngesiNgesi? Indlovu. Uchanile, elephant. Kwaye lithini igama le nkawu ngesiNgesi? Inkawu. Kwakuhle kakhulu, monkey. Ngoku lithini igama le indlulamthi ngesiNgesi? Indlulamthi. Uchanile, giraffe. Kwaye igama le ngonyama ngesiNgesi? Ingonyama. Uchane kakhulu, lion. Kwaye lithini igama lenyoka ngesiNgesi? Inyoka. Uchanile, snake. Ngoku sino elephant, monkey, giraffe, lion, no snake. Kwaye ngoku ungawasebenzisa la magama wakhe izivakalisi. Bye. Sobonana kwixesha elizayo.